O te le whangota la i le sao pe o te folusia ulu tau. Tau ina o lafo o wha au whala i pei o le whaiva o tongi alalunganga. Whainga tā oe Samoa. Wa oe o le atunu pele. O oe o le atunu o le ao mamala. O le atua lo whawai. O le papauia o le wha o le tanga. Wa ia Omaia ia te oe o le file mo. O le melea. Samuelu. Tulai Maia. Si lima tuia i le tua ilona vi inga e te Tapua'i. A wā o ia. O le atua o le vavau se i atu i le whavavau. Mea lea Samuelu le atunu pele. O Maia. Tatou Tapua'i atu i le atua. Whamanua tuia i le li'i. O mea umana ia whaia. I mea umalava ua pule i ai o ia. La ua ngā ngai. Ia e whamanua atu i le li'i. O le te talo o le nganga pa ia. Le tua alo mātou ta māpa ia. Mamau walunga lo whaafioanga. Aua whātumu lia ina le langi ma le lalo langi i lopa ia malo mamalu. Mātou te wala au le awa ma le mingau i la awa fio. Whamole mole le lingi mai le nganga pa ia o la awa fio i lunga ia te mātou. Ina ia mātou tau te tala, mā pepese, mā vivi i atu i au vi inga e te Tapua'i ma le Atoa. E ala i le whau unga oile nganga pa ia te to tasi a te mātou. Ona o Yesu Keriso. Lo mātou wali i ma le whaola. Amene. Tatou vivi atu i le atua i le pese o Saunia.
Whātuatuanga wha apostolo, ngangana wha Samoa, ma ngangana wha Peritania. Ua o whātuatua I le tua le tama, o le ona le malosi umalava, o le na whaia le langi ma le lalo langi, o whātuatua fo I a Yesu Keriso lo na alo e tuatasi o lo Tatou wali. O le na whanau I le anganga Paia, na whanau mai a Maria le Tapua'i, o le na puapua ngā tia I le pule a Pontio Pilato, sa whasa tauroina, sa maliu, sa tanumia, no o ifo I se oli, o le asa tolu na toi tū mai ai na ye uoti, na whioa I le langi, o lo onofo o ia I le tū tamatau o le atua le tamā, o le eona le marosi malava, o le atoe whio mai o ia e Faamasino I Meaola Atoa mai uoti. Ua o whātuatua I le anganga Paia, ua o whātuatua I le ekalesia Paia e au whiainu uma. I le mare mafutanga au Paia, mare whaamangaloina o angasala, mare toi o le mai o le tino o le tangata, I le mare ola e whaavavau. Amen. United Church of Christ, Statement of Faith in the form of a doxology. We believe in you, O God, eternal Spirit, God of our Savior Jesus Christ and our God, and to your deeds we testify. You call the worlds into being, create persons in your own image, and set before each one the ways of life and death. You sit in holy love to save all people from aimlessness and sin. You judge people and nations by your righteous will declare through prophets and apostles. In Jesus Christ, the man of Nazareth, our crucified and risen Savior, you have come to us and shared our common lot, conquering sin and death and reconciling the world to yourself. You bestow upon us your Holy Spirit, creating and renewing the Church of Jesus Christ, binding in covenant faithful people of all ages, tongues, and races. You call us into your church to accept the cost and joy of discipleship, to be your servants in the service of others, to proclaim the gospel to all the world, and resist the powers of evil, to share in Christ's baptism and eat at his table, to join him in his passion and victory. You promise to all who trust you forgiveness of sins and fullness of grace, courage in the struggle for justice and peace, your presence in trials and rejoicing, and eternal life in the realm which has no end. Blessing and honor, glory and power be unto you. Amen. Tatou talo. Whawhitai le tua lo mātou tamā Paia. O I lava o le tua Foafoaga. Le ata mai maripoto. Malosi. Sili sili ese. Pule au au. E te sila fia o mafo I lava mea sili sili wa e whaia. Si tau mawhai atu la mātou nei nganga whawhitai. E tau avea e le li ie. E mamoli e le wha atua ma le wha nene tanga sili la wa fio. O le ne yaso. Wa e whawhangu mai a te I mātou ma e wha manatu mai le matango fio au Foafoaga. Le nei mātou te whawhitai atua I lo walofa ma lo wanga le lei. Wana e whetalai ma tino mai. Wa e ngangana I le tāpenanga o le tangata. Ina ia ola usi. Tau te tonga o le tangata I la wa fio. Wa e sa ili le loto lo walofa tu noa. Ina ia usie le tangata le lelei o au ngā ruenga. Wa le na mo la wa fio. Ai o le lelei mo le tangata. O le ngā ruenga I lima whātasi ma tau au fisuisu iai. E wha mai nai.
E mori mawina ai le au ngā o manu whelelei, mai o le sami, Meaola te tele, ma Meaola laiti. Nisile nei o le vaenga o Foafoaga. E au ngā mo I mātou lo mātou wali ie. O wale e au lo mātou mana veina le o kisene. E whaafo wai maula la usi usi o la au. Aile ngata I lea. E a vele ma whailonga vai o ngā ruenga o le manu e tau sangi le tae au. Manatu-Autu o lo soifua pe lava la o fio. Wa e whai o nei Meaola umalava. Wa whai fo I ma me ai mo I mātou. O nisi fo I. Wa e whai ale au Maia o mea ai. E tausi ai lo mātou ne Iolo wharetino. Whawhitai I lo walofa marawanga le lei e whaamanuianga o ngā ruenga le lei. Le nei wa mātou maua le fsota inga le lei ma oe lo mātou wa tuai. Ai mai se lava le taimi o le tausi ino le ola wharetino ma le whaneanganga. Whawhitai lava ngang pa ia lo mātou fsoso an siri. I lo walofa tu noa. Wa e whaalava la vinai I mātou le tino o le whaoratanga. Ia Iesu ke riso. Whawhitai mo le ola whanau fawina. Ma le tai au fau mai a te oe le li ie. Ai maise Iesu ke riso lo walo li pele. Le tongi ola mo I mātou le li ie. Mātou te whawhitai atu ai. Ma vi atu I lo suafa Paia. Whawhitai tele le tuai. I lau tau singa alofa. Le ea sami ma le vau. Le ngata fo I lea lo mātou ta mā Paia. Me aifa le nganga ua tua iai le tangata whaatutua. A wale ola ati ai lo mālo e whaavavau lava. Whawhitai mo lau ele. Wa e tatou inai o whatu lo mātou ta mā Paia. Ina ia ai ma teu ina ai le lau ele lo mātou ta mā. Whawhitai mo Samoa I lau wala au liaina. A vea mātunu I lalo lau pule anga lo mātou ta mā. O le pule o le lofa mane anga ne lei mai a te oe. Whamanuia Samoa manan whainga malo. Whamanuia le au le malo. A fionga le tamai tai pāri mia. Pa ia man mamaru lalu a fono Samoa. Fono Faitau la fono ka peneta le li ie. Maona whaiva ese peone esi la fia. Whamanuia foi tu tuila mamanua. Le la ua whainga malolo mātou tama. Mātou te whawhitai atuai I la ua fio. Ia anga tonu pe lava le li ie la ua fio mo I lato. Whamanuia le kovana le sui kovana. No fo atofi le li ie. O sui to fio ne mota fono. Le fono Faitau la fono. Ia I la ua fio tu sai malo walofa. Malo wanga le lei. Mātou te whawhitai I lo walofa tu noa. Taimi umalava mātou te vaiva iai. Wa lava lea matatoe le alofa o la ua fio. Wha tupu te rinai le mano la ua fio lo mātou nei vai. E pei o na mātou sāwari ai o le Meaola. Whawhitai tele I anga le leo la ua fio le atua le tamā. I lau pui ngā alofa I a te I mātou. I e whaongai na pealo mana lo mātou tamā I ala mai a li I matamai tai fo mai. O li I matamai tai whaife au le li ie. Le au whai ngā ruenga tā lai. Po whea lava o iai se whaife au le ni aso. Lau ngai no lau upu. Iai la ua fio lo mātou ta māpa ia. Mātou te sāwa le vari atu I la ua fio. E loto wha mangalo mātou te vala au atua I a te oe. Wha mangalo mai so mātou se sema so mātou wha le tonu. O lo mātou wha tamala le tau sia ina o le sio se manga. O mea umalava I tonu o le Foafoaga. Le li ielo mātou ta mawha mangalo mai I a te I mātou. O se mawha le tonu te to tasi I a te I mātou le li ie. Wha mole anga le li mai I a te I mātou le toto Iesu ke riso. Mātou te vala au I la ua fio. Ia I lunga pe I a te I mātou lau wha mangalonga. I le ngato le nei taimi. A o le taimi umai o le Meaola. Ia Manatu-Autu pe I mātou le toto Iesu ke riso. Mātou te tatalo I la ua fio, I le vāma la ua fio. Neli ie wha mole.
Whamama ma whaamangalo mai ia te matou. Ave se mai lotu o sai o tangata. Le atua ia tu mauno o lofa ia te matou. E lima tai nai i matou i le lofa maranga le ia Yesu Keriso. Matou te ole ma wala au atuai. Le tua lo matou tama. So matou sasi ma whaare tonu le tau se ina o loa taua. Le li ie whamangalo mai ia te matou. Le vao whaife au ma e ka le sia. E ka le sia ma whaife au le tua. Ia whape na ona e anga le lei. Le tuai lo matou tamapa ia. O a matou nei mana onga. Lo matou whafafonga te taloe. Ia e lofa mai ia te i matou. Matou te vala au atu mo sa mo te tuila mamanua. Le wha mai le li ie. Le ti ngā ma le onga lo matou tama. O lo whape pepe i o la tolunga. A vele mauli lo matou tama li iua i le whano noa. Neli ie. Wha mole tali mai la au fio. Ia e alofa i o latou ti ngā ma puaponga. Ia e alofa lo le ie ia te i latou. I le taimi e sulu wha iai atuai ia te oe. Ia susulu pe lava le la o lo alofa ma lo wanga le lei. I le sini au tu o le wha o le tanga. Ia uru fia loto ma nganga o tangata i le file mu. A wane whai ngā malo le li ie o la o fio. E sao ia te i latou. Susulu lo malamalama. Tau ave le mafo fau le lei ma le o la tali. Le tualo matou tamapa ia. Lau e ka le sia i le lalo langi atoa. Pei ona te talo Yesu lau tamae. Ia e pui i latou e au mai ia tea. E whape nā. Lea nganga o le ne yaso lo matou matai e. Pui maru tia lau e ka le sia lo matou tama. A o fofo mai le fili le li ie na te talepe o Faitau. A o fetalai lo matou wali i whaola. E le mawhai e Faitau o se oli ma se oli. Ona talepe o Faitau wa whaavai ia Yesu Keriso. A o le tangata marona loto le li ie ma le nganga Tapua'i. Pui maru tia i lawa fio. Te tala le tangata ma le mauti no o lawa fio lo e tu i le Faitau. Aia whapongi sā le li ie. I le vaai i le fili ma puapua ngā mawhaingta. O mai le li ie ma ngase. Ia tau mamau ese mai mau tangata. A whai e tali Faitau wai e mawai o le manuia ma le viinga o lawa fio. Whaia i lo finangaro. Le atua lo matou tamapa ia. O leo le matou nei talo. Matou te ole ma wala awa tuai i lawa fio. Ona o le suafa manu malo o Yesu Keriso. Lo matou wali ima lo matou whaola. Matou te ole ma wala awa tuai. Amene. Faamasino
Tatou vivi atu i le atua i le pese ua saunia. Omaia le nei mai pu
Faitau wino a fionga Paia le tua. Ngangana fa Peritania, man ngangana fa Samoa. Reading of God's word in English dialect and Samoan dialect. Our Bible reading for today will come to us from the New Revised Standard Version, from the Old Testament, Judges, chapter 14, verses 8 to 14. From the Old Testament, Judges, chapter 14, we will be responsibly reading from verses 8 to verse 14. Let us hear the word of God. After a while, he returned to marry her, and he turned aside to see the carcass of the lion. And there was a swarm of bees in the body of the lion and honey. He scraped it out into his hands and went on, eating as he went. When he came to his father and mother, he gave some to them, and they ate it. But he didn't tell them that he had taken the honey from the carcass of the lion. His father went down to the woman, and Samson made a feast there as the young men were accustomed to do. When the people saw him, they brought 30 companions to be with him. Samson said to them, "Let me now put a riddle to you. If you can explain it to me within the 7 days of the feast, and find it out, then I will give you 30 linen garments and 30 festal garments. But if you cannot Explain it to me, then you shall give me 30 linen garments and 30 festal garments." So they said to him, "Ask your riddle, let us hear it." And verse 14, He said to them, "Out of the eater came something to eat. Out of the strong came something sweet. But for 3 days they could not explain the riddle." Faitau a fionga Paia le Atua. Ngangana fa Samoa mai le whenga inga tuai. Faamasino lana Matau-Autu se fulu marfa. Tatou te Faitau whiawa wa iai mai le whai upe valu. Se ia whaangata mai le whai upe se fulu marfa. Whenga inga tuai, Tusi Faamasino. Le Matau-Autu se fulu marfa. Tatou te Faitau whiawa wa iai mai le whai upe valu. Se ia whaangata mai le se fulu marfa. Ua whai atu o ia. Ina ua mawai nisi aso ina ia au mai o ia. O na awhene le o ia e matamata i le tino o le leona. Whauta, o le vao Lagomeli, Atoa Malemeli, i le tino o le leona. Wa ia tō mai ai i ona lima, wa ai whano, wo o atu i lona tamā ma lona tina. Ona avatu le e ia i a te la ua, ua la ai ai. Ai le ta watu e ia i a te la ua, na ia tō mai le meli ai le tino o le leona. Walu I wholo no ta mai le whawhine. O na whai ai lea e sa masoni le mea mo le tau samanga. A wana whaapea le tū I tau le lea. O lātou lo o ia, o na lātou tū atu lea o ana au mea, e toa tōru ngā furu, lātou te iai Maia. Ua whai atu sa masoni ia I lātou. Sa iau whai atu ia te o taula tupua. A whaitou te matea mailo na winga. I aso e fitu o le tau samaanga. Ma o tau maua. O na ua watu lea ia te o tau ia e tau ngā fulu. Ma ofu e tau ngā fulu. Ai a whaitou te le mawhai o na matea mailo na winga. Ona outou au mai lea i a tia o i e lino e tōru ngā fulu, ma ofu e tōru ngā fulu. Wa lātou whai mai i a te ia. I nā whai mai ia lau tupua. Ma tau te whaanongo atuai. Ma le whai pa se wholu marwha. Ona whai atu lea o ia i a te lātou. Nā ruatu ia I mea ai na le ai mea. Nā ruatu fo I le mea sua malie na I le marus. O lātou le mawhai o na matea le tupua I aso tōru.
Whamanu ia mai o le Atua i le Faitau wina o ana fionga Paia. Maia tu mau pe lava o lona vi inga e whaavavau. Whaavavau lava. Amene. E esa le matango fio le nei aso ma le nei Vaiaso. I le tō whāsa ili o le au tusi ma le au se sue. Pea tonu le fina ngalo le Atua i le vava ai mamau a wā le nei aso. Fe mai le whauru talaina Atoa lava o le Vaiaso le nei. Meaola o le Foafoaga. Laiti. A fe mai le matua. O Lagomeli. Ona iai le fesili e whapea. O ani au ngao in seti po Meaola laiti. O in seti e maua Maia e Tatou o ni awa o ngai sili atu tau ia te i Tatou. E whātau vaa iai o lo Tatou vaa i le sio manga. Ai whātau ina i le tua a wā e tele mao ngā na whaia i le tua. Molo Tatou ni yola. Lātou te whaia whoi o ni whuala au le whāsuma li eina. Ma pui mai o le whuala au. I le pepesi mai o le whama. Lātou te tausi whoi i la au. Ina ia Tatou mana vaina o lo ke sene ma le fia. Ai leo se o ke sene a fiai o lo Tatou ni yola. Au noa la ma Meaola la iti nei. O le amatua esa lava lo Tatou va ai le nei o langa. O nesi Meaola la iti e fisosoani lea. I le whaola ina ma le tupu lau tele. O le sio se manga o lo ta ua tausi ai nei. Au le fina ngalo le tua. E te tau pe lava. O ne iai o Meaola la iti. I le foafoaga o le lalolangi nei. A se tu whatasi nare matua tele lava o le aso le nei na whapelea. O Meaola umalava. O Meaola la iti na whaia e le tua. O Lagomeli. E iai le au ngā ua whaia ai e le tua mo i Tatou. Se vaenga la o le whai upa iwa o lo whapese whao ngā e whai mamatua. Wa o atu lona tamā. Malona tina. Ona vatu le e ia te ila ua. Ua la ai. Ai le tau watu e ia te ila ua. Na ia tō mai le meli ai le tino o le leona. Mo se tangata ua tō fia mo le au nei le tua. E ai lava le malosi anga o le tua e te tau ona tuu iai. E anga vaa iai o le tangata malona malos. Ai o le whiriwhiringa mauti noa lava lea le tua. I le o langa o le tangata ua alofangia e le tua. O le tua o le foafoaga. E whape nao na ia lofa ia Samsoni. E whilifi ai Samsoni. Le tai ao Israelu o lo muri mai. Mai nā rifo Samsoni. E fia whae poipo i le fine Filistia. Ai o le tua mareanga wha Nasareta. E le te tau ona e palapala ma le ngata i lea. E ino si ai oe i luma o le nuu atoa. Ona o lo tause i la tau le tu la fono me a teo te nomen. Feta lai le tua Israelu e. A wane o tau whae poipo atu te ngata nu ese. E palapala ai o tau lima. Ma palapala ai o tau. Ai o le aso le nei. O le aso tātou te va ai ai le lau tele o le lofo o le tua malonanga le lei. Tātou te va ai ai lona lofa tu noa i a te i tātou. A tātou te kanga i a kenese. Ma to e asi ai le tala o le amatanga. I le aso whāma le aso lima. O le foafoaga o Meaola. Na feta lai ai le tua ia manino mai le tāua tele. Wao nei Meaola. E iai lona winga mo i tātou.
I lo tātou wola whātasi ai. O le Lagomeli e iti. Ai ese fo'i le matautia o lana u. O le nei Meaola. Ua ave fo'i o na tala I le ola puipuia. I le ola whātasi. Ai asa ili fo'i ese mai tonu wharapotonga. E toi loa lava le Lagomeli o na toi fo'i. Mai longa tupuanga. Le ala fo'i le te whaaiei le malosi o le oso wha'i o le Lagomeli. Pea o ina e wha lave lave a o pui pui I la tau. Le meli aua ne I a fia I le tau. Pe ngao ia e setas. O le foafoaga le Atua. E au ngā le Lagomeli I tātou. Tātou te vava ai ai I lana amio. I le mawhai ai e setasi o na sola ese mai ai. Pea tātou va ai le sio mea ma le pui puia le Lagomeli o le masiofo. E whape nā le tala le lei. E whape nā le tangai le tua ia te I tātou. So se whata singa lava o le Lagomeli. Tasi lava le masiofu. Ao le tele o le Lagomeli o lo pui pui ai le masiofu. Mafua ina ia fua le lei mai o le meli te ton. Ao le taimi e whao ngā ina ai. E manuia fo I le ai o le tangata. Pe ata mai e fo'i le awa onga mai a te I tātou I le maliu mai o Yesu I le lalolangi nei. E ui lava I le ti ngā mara whaingatā. Ona nofo ai I tātou I le wha atua. Ai o lo whātasi mai pe lava Yesu ia te I tātou. Po lea fo'i le onga o le tui o le angsala malana onga ia te I tātou. Ua au mai e le atua le totolo nā talii. E whai le ma meli sumalie ma loto mangalo. Ia I tātou lana whanau. O le vaenga tā ua o le Lagomeli. E seasa lava ona e tausia e pei o se whangawhao. A siasi mai fo ia te oi. E seasa lata ia te oi. Ai vanga na ai wa e tu ina atu o se suka po se tolo. Se mea ai sumalie, e te whaalata ina ai ma e tausi ai, o nei loa lea le Lagomeli, o oe o le tasi la tau te pui puia. E poto le Meaola le nei, o le ala na pui pui e ave le tangata I le lofa. Mai na te whātu pui na tele o le meli mo le tangata, ua ia tausi ia te I la tau I le lofa. E moni e whātau vaa. Ai tā ua I le atua. Lea o lo tātou tausa ili ai se mea sumalia e o lai. Ai whi mai le tala o le aso le nei. E whātu saina lea o le sua malia o le lofo le nā o le atua. Ia te oe ma. Ao le ato lo Faamasino mai ai. O le tāpe nanga lea o lo tātou wola. Mai I le atua o lo tātou matai. Manatu satani na te ave esa lo tātou wola I le lalolangi nei. O satani o le leona whi ai e taa milo le tuafa tangi away. Sa ili se tase malia I ai lona loto. Aso nei, le to e mawhai. O na ua iai Yesu ua ia tapuni le ngutu o le leona whi ai. Whaia ina, maua mate la ina. Ai mori mau le Tusi e Faitau ina o le Vaiaso. Ua va ai Samuelu I le meli mai le tino o le leona. Ua ia ave ma ua ia whawhanga ai no ta māmalon tina. Ngu le tau le lea I le tauina I ona mātua. Po o whea e au mai ai le nei. Ai manatua ne whaitaunga. Sa te te e mātua o Samuelu e nafo Samuelu I le whawhine Filistia. Ai sea. Ona whao le tua na Israelu yaso tuana. Aua te alu ese mai ma te tono lo pui ainga. E mawai oi le lima palpala, ma e no fo sala I te tono le ainga o le tua. Au le tula fono o le tua. Ai o aso le nei, na feta lai le tua I lona ia lava loto ma lona manao. Samuelu, awa e fia whae poipolo I whawhine Filistia. Alu iai. Heilo fisili pe aisea.
O le tasi leo a wala wa ui mai ai le whaatoi laloina o Filistia. O le nofo ai o Samasoni le whawhina le nei. Whalonga foi upo le tupua sa ave ia te ilatau. Tolu se fulu i e la le lei. Le ngata foi leo. Tu atu maso e fitu. Ia tolu ia mau mai ai o le tali. O le nā watu ina atu sa o lava e Samasoni lei unga o Filistia. O te whaatama ia o tō fita e tolu se fulu. Wai au mai ia tea. E whape nā no whaato i lalo ia te oe Filistia. Ai wa avea le manatu o le tamā ma le tina o Samasoni. Tā alofa i le tau lea. Wai e whao ngāo na lima e te au mai ai i lunga, mai i le tino o le manumate. Le meli wai a ai matu inatu i ona mātua. O le whailonga le nā o le o ona o le angsala, a e sua malia le alofa o le tua ia te oe maa. E leo le alofa e le nā o lo tātou māngaro ai. E peo na ngāo ia e satani o lo tātou wala. Na alu lava Yesu i se oli. Na oti ai ina ia sua malia le ola o Yesu. E ola i ai i tātou le ni Yesu. E telu manatu malangona. I le nei tala ona o le tala o le lofa. Ai a tātou tepa tau la i le tua me lana Foafoaga. E ui lava o Samasoni o le toa ma tau tia ma le whiwhiria le Atua. Na iai o na vaivainga. Ai mulmuli ane. A fio mai Yesu ke riso. Le toa ma tau tia le nai o mai lava i le so. E le i manu malo i le wha mawalunga. Ai na manu malo i le loto maulala. Ina ia e ola. O wala ai fo. Ia i ngai o le Atua. Aua ta te manatu whatau waa i Meaola la iti. Whe mailau upu Samuelu. Lai titi ai maini. E whape nā le nganga o le nei yasu. Le whatau waa o le nei Meaola. Aua ia au Maia o le meli e wha sua mali e ai ma fō ai le tino o le tangata. Awa o le Atua nei e whetalai. E te ai ma le meli ma le mali o lo lota. Mo whao ngā ina e le Atua le lango vao. Le nei meli e au mai ai o mea ai e a ai ai lo nanu. Whapena fo i lau whātua Atua. Ua tau sia e ai e le Atua. Wa le toi mawhaia le leona o na toi u se tangata ola. Mo wha mutaina e Yesu lo na malos. Ai a ufai oe le leona. E te leoti ai. E whaatanga ina e le Atua le leona i taimi. O taimi foi wa whaasa ina. Awa tātou te manatu vai ai. O taimi nā o le manu malo. E ala le suma lia o le alofa o le Atua i a te oere ni asu. Ta te va ai iai o le manu e mate. Ai ata ngā i le Atua. E ola i lau whanau. E ola i lau whanau. Mole muli ane le ainga o le Atua. Ta o maritu puare o Yasu tolu. Mana tua Yesu Yasu tolu. Na ta oto ai Yesu le tunga mau. E oti. Ai na tali le Atua i le ola. Ina ia ola oe. Ola i maa. Whamai upo lau tusa salamu e whapea se lau sumaleiva. Ara whai upa salamu mara tonu. Ua matu a suama lea wa fionga i lo ngutu. Ua sili i lo le meli i lo ngutu. Upu nā ar forfolanga le Atua i ate oe maa. Po re a whale tonu o re o langa. Pua po ngā e te whitai ia. O se sema me umalava o re o langa rene. O le meli lava. Whātu saina ne i le sua malia o re alofa o re Atua i ate oe.
Wala au I le atua I lona alofa ma lona anganele. Na te le tu ua oe, ai whaatasi I ati oe, I lona iola. All creatures, great and small. Today's message is titled in the way that we're looking at bees. This is what the verse 9, part of this verse is very unique and is so important in our life. Let me remind you what this verse is saying. When he rejoined his parents, he's talking about Samson. He gave them something, and they too ate it. But he did not tell them what he had taken, the honey from the lion carcass. See, God mute his language, close his mouth. Samson, don't tell your mom and your dad where you got him from. But this is the revelation of God to Samson to show victory of Israel that is coming. The lion is the enemy. The carcass is dead. And then if we look at the bees, it's a symbolize of all Israel come together and eat and celebrate victory with one honey. Do you need to be reminded of your calling in this life? Remember what happened to Peter, Andrew, James, and John. This is the moment that changed everything forever. We can learn a lot from Samson's story today. He was a very unique, very strong, because of the Spirit of God was upon him. And also Samson dealt with his weakness. But when Satan attacks, he realized he has to give in many levels. This is exactly what happened to Samson. He had weakness for women. And just as Satan knew Samson's weakness, so he attacks. The love story goes long and long. But let me encourage you to be aware of your weakness. Pray before it gets hold of your life. In the morning, before the day break, pray to God and thank Him for the life He's given to you. And ask Him to win your battles. Instead, every single day. For example, when we see the lion and to listen to what the story is telling us, physical contact, outside the bound, but God Himself can allow that happen in your life. The gospel reveals the greatness of God and His love. We go out and meet others in the name of Jesus. Don't wait until the lions get hold of you. But you want that lion to be defeated before it gets to you. Each one of us, we are dealing with different kinds of lions. So many. But we can easily surrender to God. God is love, the God of all powerful. He will shower us with the power of the Holy Spirit. He will give us honey accordingly for what we ask for. The conclusions for us is this. One of the things that the people of faith had to be aware of is laziness. Because Satan wants to use that very moment to push you further and further from God. But God says once, Samson, I have chosen you to become the one I chose to defeat Philistine. Perhaps Samson dealt with lows in his life as well as highs in his life. But when we see the hives of bees, it reminds us today that in the kingdom of God, peace, that's all of us are together in God's kingdom. I invite you to do one thing. Maybe this will make you uncomfortable.
But let me say it this way. When God created this bee gave birth to honey. Would you willing to eat the honey that God has given you? Christians, Jesus loves you. And He wants to continue to walk with you every day of our lives. We face battles from left to right, but continue to walk firm with Him. God is with you. In Jesus' mighty name. Amen. May God of peace sanctify you through and through. May your whole body, soul, and spirit be kept blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. The one who calls you is faithful, and He will do it. Ileava Manatu-Autu te lava. E iei tapu o whaare Mafuta. E au ngā pe lava o na tausia ia. O ne ore Manatu-Autu I le mai o le suka po le a lava le ngase. A tala whenga I ma oile mea sua malia. Ta lia ma le whawhitai. A whai leo tala whenga I ma oi. Reisa na whaina. O lo sila le atua I lo nganga. As we move on, this other part of our service is very sacred. It's the communion with all believers. It doesn't matter who you are. Welcome to the table of joy. Jesus says He will not reject anyone, young or old. But also there are times that we are not supposed to take what is sweet in our body, according to what the doctors order us. Respectfully, we understand. As for this time, as you prepare for our communion, may God be with you all. Tatou vivi atu I le Atua I le pese ua saunia. Samuelu
the Institute of the Lord's Supper. Dear friends, the Spirit of God gives lives to the whole entire world. Life that never ends. Here and now, Christ fits the world. Plenty for all. Enough for today. Come to the table of justice and joy. No one will be turned away. No neighbor in need will go wanting. Let praise go up to our God, our life, from every creature on God's to the earth. Leo pele, o le nganga o le tua o mawai e tātou leola. Leola e whaavavau. Le nei lava aso o whanga pe lava Yesu o e whātua tua ia teia. Le a reto ma le waina. Ua lava lea matatoe o mo tangata uma. O Maia i le laulau o le file muma le oli oli. E talia so se tangata. E lei se tase alu lona ainga ma le fi ai. Se i tia le vi inga i le tua o le ola lava ia. Ma mea uma lava o le ola i le lalo langi le lei. Na foa i le tua. O le a tātou talo. E whaamanuia le areto. Ma whaamanuia ai le waina. Le atua lo mātou tamapa ia. A mātou manatu le whetalai ngā Yesu. Ua ia whetalai. O au o le areto mai le langi. Mātou te mana tua ai le tua. Le au ngā tupulanga na mua. Na e whawhanga i la tau i le mana i le tuafa. Ioe na mali liu. Ai ua whio mai Yesu. O le areto le alo mātou tamai, mawai e mātou leo le whaavavau. Ua whawhanga i nai lo mātou nei angang. Whawhitai i lo walofa maruwanga le lei. Wa e laulawina au mea sina lo mātou tamapa ia. Ina ia o lai o le tangata whaatuatua. O lai o le tangata mayang sala. Ma o lai le tangata o le whea ngainga i lau fia. Whawhitai lo walofa maruwanga le lei le areto. Whawhitai wa e tufi le li ie. Wa e tofi taito o tasi a te i matou. A o mua le tinghau le uti. Wa e whamangalo ia te i matou. A o luma nai le satau. Mātou te whawhitai lo mātou tamā. I le toto Yesu Keriso. E moni, sa inu rau ngā tupulanga o tuanai. Mai le la au na tatou i le la welele. Au le nei tai au fōu. Wa inu mai le toto o la au fio. Liutino tangata le loko ono le lofa ia te i matou. Le nei wa matou mawai le nei tai au fōu. E whaamanatu ina ai le maliu o Yesu. Maso sa umalava matou te ai ai. E whaamanatu ai o lono te tū. Le manu malo lea ma le paia ma le mamana o le toto. Wa vea lea ma whaamangalonga ia te i matou. I le ola ia te oe le li ie. Ono o Yesu Keriso. Amen. For I received from the Lord what I also passed on to you. That the Lord Jesus, on the night when he was betrayed, he took a loaf of bread. When he had given thanks, he broke it and said, "This is my body, which is for you." Wa'u, no maua mai i le mea no tuinatu ia te o tou. O lea lava pō na whalatai nai i le li o Yesu. Na ia tango ai i le areto.
Wa ia whaafitai ona tofi ai lea. Whape atu. O lo tino le nei. Mo o tau. Ia o tau whai o le nei mea ma Faamanatuga i atea. Iaso oma. Tau te ai. Let us receive ia manuia. In the same way, he took the cup also after supper, saying, "This cup is the new covenant in my blood. Do this as often as you drink it in remembrance of me." Wa ia whape fo i le ipu. Ina wa umaona ai wa whape atu. O le ipu le nei o le whengainga fo le ilo toto. Ia o tau whai o le nei mea Faamanatuga ia te au. Ia so oma tau te whenua. Tatou talia, let us receive. And then the blessings are this. For as often as you eat and drink of this cup, you proclaim the Lord's death until he comes. Awa o asa oma tō te ai le nei areto. Mainu le nei wa tō whailoa tuai. Le maliwo le li. Se ia toia whio mai. Tātou te talo. E uwhi ai le Faamanatuga. Le atua lo mātou ta Paia. O le ngaluenga le nāre tangata tali atua i a te oe. O le whaatua atu i a te oe. O te talo lo mātou ta maile nei lava i tula. Ye pui marutia lo lātou se fua. Ia tupu tā lau le i e te tonu lo malo. Ia whaia ma me whai ngā ruenga te mita ai. Ma e fia iai. Ia whātasi atu le nganga pa i o la wa fio. Ia te la tau o whātua tua i a te oe. O ana nafi, o nei mātai au. I le suafo o Iesu Kiriso. Amen. Tatou vivi atu i le atua i le pese o Samuelu.
Ia, ia le tau fio le o tātou o mai le si ui o le tātou tāpua inga o le nea sa o i tātou uma sa whapea o no tātou whai tāpua inga whatasi mai ai le amatanga se ia pa ia lona toe minute ia o le vi inga lava o le atua e maua i mea tātou te whaia. Whaftai mo le upu fola fola o le nei aso, nau sunga ni whaiwhi au, Pastor Samuelu, ia malo le sa ili, i le upu o le atua, malo le tapena. I le au tau o le nei aso, malona Manatu-Autu o Lagomeli. Ia, te le tau o le au mo i tātou. Ia o mai ma whaatonu folau no soifua o so mātou ola. Ia au fo i mo i tātou au tapena atu. Ia mo le nā Vaiaso fo i au mga luenga. Wha malu mai. Ia me iere ni tūlai te whai au masui o le nei kalesia. Si ufufonga o le tai au fou. E whakasai usisi. Ia e mātou te mori atuaile ngang whaaftaitele lu tātou atunuu. Mwhai o na whai tāpo inga whatasi mai so se tafa. Ma so se tu o le nei larolangi. Whaaftai i le tua, i le soifua o foina, i so se vaenga, i so se au aunanga, tiu te mawhaiva, o le tangata lavaia. O le vi inga le nao le tua, ia e au lava no tātou to e whafoi. Mani e tele le saad Faamanatuga ia e pei foi ona lea whatoa mai atu ia le Faamanatuina o le taulanga e tasi ai afe o le whaolatanga na tapena ina no tātou matai ia e eila le nei sa o na nafi nisi vaenga o le lalolangi ia o i mātou ni Amerika mo na territory ia pe o le whatoa whaire Faamanatuga ia i mātou le nei tūlangi o na pe o no mātou o na whai. Mele Samoa, ia a whaafongfoa mai fo i no tātou atu nuu, Samoa na lua, whai ngā mālo tutu atasi, ia whai tenane fo i whai ngā mālo tuila manua. I ui ina lua, i le whaalongolongo ma le vaa ai. Ai tasi lava tātou Samoa, i le tāpenanga le atua ia te oe maa tātou uma, o tātou o Samoa. Mele ia e matu fo i sa mātou tu olalo ia fea ngai ai sa mo uma e lua ia mare wha mai. O le au ngani lava ale nei tautua au ore wha popole ina au ore atua tu vale ia i lava le taimi ia e to e fo ia ilo tātou atunu ia au tātou loa o na ola whaatasi ia pe ia o isi sia ma masani ma wha mai masani mo le soifua Meaola. Nui ai taitai o e ua whaima taitai o malo, na whionga ta mai tai pāre mia, e o le kāpeneta, ia o le pāle mene Atoa. O le whionga le liko vana, le sui ko vana, ia ma le malu o le. I whainga malo tula manua. O au whainga luenga tutofia le atua, o tutonu o mtanga luenga esi le malo o company, taitai o ainga, e le ngata i sa moa na lua. Ai so se tafa o lo iai o ta ape ai o tātou tangata. Tau ia ina ia pai atu, ia le nei whainga lotu, tātou te lo lotu whaatasi ai. Ma tātou whaamanatu whaatasi ai le Faamanatuga. Ia e pe o nei ai le nei aso. Le nā Vaiaso o whaamanu mai i whi au mga ruanga masani. Whaamanuia le atua, ia o sa mātou tala lea. Ia whaamanuia te rfo i le atua lau sunga le li whai whi au, Samuelu, ia maua pea le whaatu mele tua le utu, ia e taravou mala i le vaai, ia fia pea ia na fionga, e le ngata i tu tonu o le foa wall, lea le tātou ngā luenga. O le ngā luenga tapena, mō Samoa i so se tafa o le nei lalulangi. Manuia le soifu tautua. Ia, le nā fo i Samoa, tātou whelua i pea, ia so uma o le Vaiaso. E tautua atu ai le nei kālesia, ma le nei ala leo. I lau whaafonga anga i so se vaenga. Pe whaare tino, whaare anganga, pe whaare, le mawhauwha, pe whaare le lalulangi le mātou tautua. O le atua e Atoa i ai mea uma. Ia, manuia tere o e Samoa. Soifua, mai manuia. Tātou whai ule talo.
Le tualo mātou te mapa ia. Wa e marimanuia whai ngā whai wālau whanau. Wa ea fo i le manuia. Wa ola fo i le tangata sa oti le angsala. Ai wa whai e lau wa fio me le lei umalawa. A wā o lau whitalenga. Ua le lei. Le tualo mātou te mapa ia. Wa tau nu watu ia te oe manu o le nei wha moe moenga. Ia ola le tangata whātua tua. Ma le tangata lo ati a elo na ola. Ia e alo whangia i le suafo Jesu Kiriso. Lo mātou wali i whaola. Amen.